Dewisodd yr artist Marc Rees ddeuddeg gwrthrych o Amgueddfa Sirol Caerfyrddin I gynrychioli deuddeg thema'r prosiect theatrig Tir Sir Gâr. Dyma hanes un o'r gwrthrychau hyn. Daw'r Rhidyll hwn o wyrcws Caerfyrddin. Dyma'r gwrthrych sydd yn cynrychioli'r thema Carreg a Chân. Wedi'r llywodraeth basio deddf y tlodion yn 1834, adeiladwyd tlotau mwyn rhoi llety i'r anghennus. Roedd amodau y tlotau hyn ymhell o fod yn foddhaol, a chafai teuluoedd eu rhannu'n ddynion, yn wragedd ac yn blant, a'i rhoi mewn celloedd ar wahân. O ganlyniad, daeth y wyrcws yn symbol o'r hyn roedd pawb yn ei ofni. Yn lle cwblhau gwaith o ddefnydd a gwerth i'w plwyf, tasgau digon gwastraffus a derbyniau pobl y wyrcws. Basai'r tasgau hyn yn cynnwys plicio ocwm I wneud rhaffau, sef tarddiad y dywediad Money for Old Rope. Tasg arall fyddai torri creigiau'n gerrig llai, cerrig digon bach I fynd drwy'r tyllau yn y Rhidyll hwn. Roedd gan bob un oedd yn cwblhau'r dasg hon cwota ddyddiol o dunnell a hanner o gerrig i'w torri, fydda'n cael ei defnyddio I drwsio hewlydd. Mor gas oedd y dasg hon gan drigolion y wyrcws, dechreuodd nifer wrthryfela yn ei erbyn, ac yn ôl erthygl gan y Carmarthen Journal o'r cyfnod, the germs of incipient rebellion and treason on a small scale would appear to lurk in the workhouse of the Carmarthen Union. Since the Christmas holidays, there has been nothing but risings and mutinies against the stonebreaking. Within the last week, about half a dozen paupers were committed to prison for refusing to break them. Ym mis Mehefin 1843, ymgasglodd Rebecca a'i dilynwyr tu fas I dafarn y Plough and Harrow cyn teithio I ganol tref Caerfyrddin mwyn achwyn am dollbyrth yr ardal a'r wyrcws. Aeth grŵp o derfysgwyr yr enwog Mob Caerfyrddin i'r wyrcws gan ymosod ar y meistr a'r metron, torri pob clo a gosod y lle ar dan. Mae'n bir debyg felly, mae o'r ail wyrcws wedi iddo gael ei ail adeiladu y Daw'r Rhidyll hwn.